Nan ta loke nan ta. Bo sa kon Hitler a bini na fama? Tin un documentaire riba Netflix, bo mag wak e. Hubentut. Hubentut ku no sa mihó. Hubentut ku no a tuma tempu di siña di e generashon promé i esun promé pa nan sigui mehorá loke nos a laga atras pa nan pa evitá problema. Hitler haña fama pa motibu ku ta tin un disconnect di legado. I nan a kue e mensahe di Hitler ei elev'é, progresista. I asina nan a mata 6 mion hudiu. I asina tur e kosnan ku a sosodé. Nan mes ku a elev'é a wòrdu persiguí i matá. E mesun prinsipionan ei nos ta mira awendia akinan. Meskos. Trobe ta Dios so por yuda nos den e kos akinan, pa mi kontestá bo e kos manera e ta. Human rights, nos ta wak e bendishon ku nan a keda over en over deklará ku e tipo di orientashon aki no ta un derecho humano. E no ta. I e ta simpel, pasobra un hòmber ku un hòmber òf un muhé ku un muhé no por prokreá, no por reprodusí nan mes. De sosiedatnan ta na peliger, ya. Un kas, sí, human rights a dikta bes tras di bes ku e derecho ku e homoseksualnan ta bringa p'e no ta un derecho humano. I esaki no ta abogadonan chip chap, no, abogadonan, no, esakinan ta hopi abogadonan di hopi eksperensia huntu a yega na e desishon aki pa mayoria. P'esei nan a lucha pa diskriminashon. Pasobra human rights a bisa tambe, fix algu pa nan, si boso kier, si boso por. P'esei e amienda a bini, bo komprende? Fix algu pa nan. Pero bo no por hasi un fabor den nòmber di piká. Bo por hasi koi. Bo komprende? Dor di e akogida, e preshon ku e grupito minoritario aki a krea un kos manera un. Wak, nos pais a wòrdu arestá pa un agenda ku no tin prioridat. Nos tin kosnan muchu mas pressing aki na e pais aki ku e agenda aki di hendenan di mesun sekso ku ke kasa ku tur e kos ei nada. Esei ta realidat. Bo komprende? I human rights a bisa tende, e akogida ku e koki tin, e preshon, e kos, bo san fix algu pa nan. Anto di kada pais eigenlijk lo mester wak kiko nan por fix pa nan. Ami no por bisa esei pasobra komo predikador ami no por bai for piká nunka. Foral di un ama sali. Bo komprendé? Pero esei ta pa e politikonan, p'esei nan ta einan. Nan wak kon nan ta deal ku e kos einan. Pero esei human rights nan a bisa. Bo komprendé? I e lo no ta un idea loko pa hiba e kaso aki ku a wòrdu hasi den Casachi, sigui hib'el pa e Korte Supremo di Europa pa derechonan humano. Pasobra e ideanan nan a dikta eigenlijk e koki no ta un derecho humano. Bo komprendé? Dus, pero mi ta bisa bo esaki si, Beibel ta mustra ku den tempunan final e loke awor ekinanan ta diktá komo e no ta un derecho humano, poko poko e ta shef bai i nan ta bai yam'el pa derecho humano. Mundu ta bayendo den su dianan, tempunan final.